So friends, tini ni video ni topic hwnkhe, chwng nukha kaisa video clip belai khe tabuk viral wngwi tongo chini Tiprasa je mwkhwtwng phalnai rokno daga choba khaiwi, bongni kachra machine o je mwkhwtwng phalnai rokni mwkhwtwng rok dawi talang thangbaikha ya rosawi bongno aroni rwkhlaima haini kwlai khe ta kha video clip phadi chwng puila nainailen. Tam tala ya, joto tala. Manwi tala, joto no dara. Joto tala ma yo ke pun sana kiri na hari, bo ni sati ni tam tala ha. Tir pata sene ke sene tala ma na bo, joto mairum darok serok tala sama ya. Bayapsong o urpatilaimani wngkha Nondon Nogorni Don Bosco tei Auxilium School bwskango. O jagao chini bororok onek bosor dhore tei onek din dhore sak sobji hai khe ba mwkhwtwngni baniya khai tonglaijamani. Tini dibor jora hotatsa phaiwi o jagao bongni dugan tei bongni sak sobji hai khe ba mwkhwtwngrokno bebakno tisai tlangkha tei swbai kwlangjakha. Norok nugwini mankha na o jaga police tongo. Hai phano saboni bisi oro mostani, hai khe bo sabo oro bisi yasisuri kok sai tong. Hwnkhe bayapsong, chini Tiprasarok salbrumno omo hai khe birman manwi tongo Agartala o, tai salbrumno omo hai khe chini mwkhwtwng tai sak sobji baniya khainai Tiprasarok omo hai kheno satok bitok khaijagwi tongo. Tini Abhoynagar, tini Nondon Nagar. Biyang thangwi chini bororok sak sobji hai khe ba mwkhwtwngni baniya khaisinai. Tamo Tiprasarokno khe Agartala sohoro hai khe ba Agartala o sak sobji hai khe mwkhwtwng baniya khainai rwglak da? Hinkhe, norok nukbai khena, daga choba wngwi oro masa wansa onek, tam sanai bwskang bwskang wngwi tong tongkha, onek kheno ang swng chajakliya bono, tamni hinkhe bo do thikno police se tongo do, bo tam ba aro bo tam dorga aro. Heda hinkhe chwng obono twi kisa tabuk, chini borok mwrang, MDC sir Suraj Debbarma belai kheno jolijagwi, action nana, action mananai hinwi bo tabuk police bai kok sai tongo. Tei tini hai jorao bo FIR khaina hinwi tabuk Aguli haio thangwi tongo police thanao. Hwnkhe Gusti borok. But they are my Tiprasas. Borani Tiprasa. Ang kha nangnai bongni bai sababik. Public chwngno vote rwo, VIP nawi, APS nawi le, AC gari kana bagwi ya. Nini hak, nini rights ni bai kok sanani bagwi, Tiprasa jephru suk dungna chwng kok sanai. Agartala kali mo Agartala phano tong. Omo please, as soon as possible, mo action nanga. And we want to say, chwng nukna muchungo i borok arrest wngkha, bo saja wngkha, chwng nukna nangnai. By tomorrow, nani bisingo chwng FIR lodge khai. Please accept it. TISF ni thangnai, FIR lodge khainai along with video clip. Khwna phainai bo khwna, khwna. Sabo phainai? Khwna kaisa phainai, cycle o thango. Koita phainai? Si time saya. Sanja jora wngnai borok. Khwna phainai. Aro security tondi. In case MC ni hoite borok in proper way o borok jodi no borok dugan domani chaya, fine. But manwi nosto khaina le not abole kem. Bukhai tem. Outside the box. Acha, acha, borok salai. Chwng nukha Nondon o waisa borok koita phainai khwna kono sai kla. Time riya. Phainai simi sikir klang thango. Borok to phungni simi phaikha hwnkhe borok sapung tongo oro. Hinkhe, norok nukbai khena chini sir MDC, Suraj Debbarma bo tamoni sakha, hinkhe o jaga o belai kheno chwng kha dukhu chwng nangjaknai ta hai, naidi mwkhwtwng, mwkhwtwng phalchanai rok chwng se o hai tongbai si tamo kuno se manliya, kuno independence se manliya, yang bwskango 15 August phai tongo, Independence Day phai tongo, but chini Tiprasa rok bai kuno independence kwrwi no hwnwi mansa tabuk jora twi, phalthani wngswng, tongthani wngswng, gurithani wngswng, independence kwrwi chini borok rokni bagwi. Hinkhe obo hai kheno, chini Da Rahul bo kaisa tweet khai saka, o jaga o, ang screen o ri rwano. Boro saka Nondonogor o ani nijini nok tongo hwnwi kung chukjakma hai, chukjakma bai wng glak. Bwskango mwkhwtwng phalnairokni bagwi khorang tisana nangkhai lamao ma ongkhornai. Aphuru no buji wano Nandanagar o nok gwnangrokni power. Mane khe chini Tiprasa rok baksa baksa Nandanagar o nijini nok tongo hwnwi show off khaimani rok bini bwskango bo nukha na, abagwi bo o kok sakha. Hinkhe norokni bwkhani kok norok comment khai sadi. Chini bukhukjwk Rimi tabuk phatar hasteo thangjak, tabuk bini rang rok belai kheno chukya wngwi tongo. Tai chukya wngwi tongma jorao bini account kainwi rijak tongo, chini bukhukjwk Rimini bai tei bini mwnaini hwnwi chwng ang sai mankha. Hinkhe obo hai kheno chini Sir Simon bo belai kheno chajakliya je influencer rok, je content creator rok kisasa rangmarini bagwi gaming apps no promotion khaio, gaming apps no thwngdi hwnwi promotion khailaio, atwi khailaio. Tai tamni bagwi bo o kok sakha hwnkha khe chini bukhukjwk je Rimini account o rang damani bade bini mwnaini ro rang damani jagao account o baksa game, rang othogwi maya ya, tikhlai maya wngwi tongkha, abagwi belai kheno joljagwi ya, chajakya wngwi chini Sir Simon tamni sakha hari chwng bini twi khwnai nai. Baksa Tiprasa social media influencer rok tabuk bo online betting app ba online gambling app no promote khai tongo. Abo to ekdom illegal. Online Gaming Act 2025 o abono illegal khai rikha. Section 6 tei 9 o to abono twi punishment, kora punishment, 2 bosor jail ma khatoknai, 50 lakh ni fine, 1 crore jora thang mano. Illegal no se promotion khai tong. Kisa chaitok nai ta, abo tamo kaham da hamya, society bo hamya influence wng tongkha bwla. Tamwi moni tei ma saka ang nong A to Z sai khna riwano. Chini bukhukjwk Remi bo to tabuk Dibrugarh o bini operation, first operation wngkha. Kaham kwrwng thangkha. Chwng jotono chuba laikha, jeswk hoi mano chwng holaikha. Kaham amount nungkha, 1 lakh above nungkha, bini aro bo kisa soikha, bini mwnaini aro bo soikha. Bongni khoroknwi no Central Bank of India o bongni account, bank account. Hinkhe Ambassa ni branch wngkha Ambassa o. Thanai sapta o Friday o bo rang tikhlai naimani tikhlai maya. Tikhlai maya wngwi bini mwnai, Remi ni mwnai ano phone khaikha, dara mwtwi mwtwi tongkha tikhlai maya. Khe amo sakha ani bank o masa maknwi sinijak tongo, ang swng naigwna bahai bo a Central Bank ni sinijak do tong hinwi. Hinkhe tongo, ani dol bo connect khairikha, hinkhe borok sao second Saturday bank bondo, tei Sunday to bondo no, hinkhe Monday miya o to bank khulukha, hinkhe borok sao branch o thangwi mo ma nainai withheld khai tonijak account. Hinkhe tini Remi ni bini mwnaini dol rok thangkha Ambassa Central Bank of Indian branch o, hinkhe tam saimankha norsa saiman 32 jona online betting app twi rang je manmani abono direct chini bukhuk Remi tei bini mwnaini account o hoka, abono twi cyber crime je police ni khe branch tongo, cyber ni je crime wngmani online rogo je wngmani bongni nojoro phaikha. Khe aboino bongni account withheld khairikha. Tabuk sorkar onek podkhep nai tongo, initiative naha tongo je cyber crime no tebo punishment no strict khainani, tebo naichomnani. Baksa chini social media influencer rok saimaya je mo illegal hinwi saimano, onek jon to saimano no, tephano khaio a rang kisa misa ni bagwi. Saimano cholna nango, rang nango. Social media o content rima bai chini moto hain se Kokborok do dikhai to limited wng thango. Saimano phaiya, mo bai nwng professionally chai thang maya. Tephano chwrai rok onek influence wngo, ang tamgwi ma saba, ang to kun dushmani kwrwi, aborok je promotion khai norok khai tongdi. Norok ulo norok bui bai complain rijak khe manjak khe ani to kun dus ya. Tabuk influence wngkha na aro Tiprasa, a 32 jona o Tiprasa rok no tongo bisi. Teenager rok phano wngmano, boys kaya kho 18 bosor kaya kho minor rok. Buma buphani hoite QR code ba UPI twi rang no harwi thwngkhana. Rang rok bo kisa misa mankhana. Mwtwi app rok to swkang nono rang man rio, gambling app rok hai to. Hinkhe mo kaisa promotion hoite onek influence wng thango. Aboni influencer hinjak bwla norok. Influencer word mane to influence wngo hinwi no influencer hinjak bwla. Norok buini ideology, buini thinking no kisa influence khai mano. Kaham digi kisa influence khai di na, ang request khaina muchungo. Tabuk bini bank account hoite borok ekta phano tikhlai maya. 29, 29 tarik mo, August ni 29 tarik o bini tai kaisa operation. Bini family rok wanajak. Ang bo tabuk khe help khainani ang ani je bank o je sinjak borok no jotono contact khainai kha, mo to cyber crime o thangkha. Tak ang aboni bas request simi khaimano chini je leader rok tongo, chini MDC, MLA rok, please help khaidi. Chini bukhuk Remi ni account, bini oro rang to emon ya je lakh lakh hapkha, atiya crore crore hapkha, kunu illegal twi hapya, jotono chwng lukurok no homani. Aron moddhe tongo baksa 30 31 jon je atike illegal khe hoka, hinkhe aboni twi no mwtwing tongkha ta khe situation, rang ekta phano tikhlai maya. Aboro jesa phano kisa promotion khai khe wansugwi khaidi hin sana muchungo. Nong bai to ang kunu dusmani kwrwi. Ang tei kisa incident sasiwano ang personally. Ani bihik ni to Facebook bini page ang slai bo kwcham, bini followers bo bango. Khe reach bo kaham kwrwng no bini views thik thak phaio. Hinkhe jephuru starting 10K bini follower rok wngkha, aboni pore kheno ek duita message phaikha. Ang mung nahali aborok, a borokni je promotion khainai da, hinkhe tamni promotion hin swngkhai gambling app ba betting app ni, hinkhe chwng mana khai rijak already. Hinkhe ang bo bono bo ani opinion sankha, ang mana khai ridi hin sakha. Karon ulo thangwi nijini account no delete wngnai, ban wngnai, tei influence bo hamya wngo. Chwng wansugo chwng, o haino ri khai bui to aswk smart wngna bwle je abo a app rogo, a betting app rok thwnglak. Thwngnai tongo, chwrai rok influence wngnai tongo, aboni chwrai hinjak bwle khasiya rok tongo. Aborokni to mung nahali ang sabo, bongni thik thak no bong bo follower tongo, onek jon no sini baina, tei phano ang oro controversy khaina bagwi ya, ang just as a request nongno ang sana muchungwi se je online betting app promotion bondo khadi. Ate khe ang niji cyber crime o thangwi aboni twi evidence twlangwi, evidence onekta narakjak ang, evidence twlangwi ang phano initiative ma naha sinai ma wansukha. Onek hamya influence khai tongo society o, tei specially chwrai rokni bisingo. Aswkno norok bai kok share khaina muchungmani, please nor solution sadi, tamo khe solution khaiman, chwng tabuk chini leader rokni no mostly help nango. Hinkhe jotono suri baidi chini bukhuk Remin bai tei bini family ni bai. Hambai. Last paithago obo sanai, nongni bwkhani kok norok comment khai sadi, hinkhe chini Tiprasa rok bagwi chwng joto Tiprasa rok thansa wngna nangnai, bongni wansa rok khe bwswk thansa wngwi phailai bwskango, chini Tiprasa rok khe bwskango phainai si kwrwi hwnwi ah jaga chwng mane khoroksa bukhukjwk sai tongmani chwng nukha, kebo phano kunu sapainai kwrwi, kebo phano mana khaipainai kwrwi hwnwi samani chwng nukha, hinkhe obo ta thansa thansa hwnla kok bai sini se thansa kunu phunukma jaga kunu kam nangma jaga kunu thansa kwrwi, hinkhe obono last paithak, jotono chwng Tiprasa thansa wng nangnai, joto jagao no khorang tisalai nangnai ek khe, hinkhe nongni bwkhani kok norok comment khai sadi, tini video aswk sinai, next video malai, tata.